So this is how to rescue a house from fire outbreak. Rescuing. This is it, rescuing, rescuing, rescuing. So bati nikwo omuntu arikubaasa kukwata akaju akakaiha omu muriro. Hey! So abagezi nikwo oku batandika ahabw'omuriro ogu. Asman. Wine content kangijo. Abaine esente zaabo batambire emaari yaabo omu ngyera egyo. Rescuing.